Rakića i 10. zbirke poezije Unakrasne tišine, autora, diplomiranog politikologa, novinara, člana Udruženja novinara, Udruženja književnika Srbije i Saveza književnika Nemačke, gospodina Vladana Rakića. Sad bi pozvala jedan svoj gospodin, Dragan Mlađenović, da nam gospodine Mlađenović bude krenuti za Jerševića. Vladan Rakić ima jednu prelepu zbirku pesama o svetoj srpskoj zemlji, Kosovu i Metohiji, pa ću večeras otkrivati najpre pesmu koju je ispevao protka Mirko Pavlović, blaženo počivši, školski drug patrijarha Germana. Srpska trobojka je naziv pesme. Srpkinjica jedna mala, po Kosovu cveće brala, od 3 boje venac svila, pa se njime zakitila. Od 3 boje venac svila, pa se njime zakitila. Crvena je krca bila, po Kosovu što se lila, zato crven boju nosim i njome se ja ponosim. Plavo nebo ko sloboda, ideal je srpskog roda, zato plavu boju nosim i njome se ja mlekom majka mila i mene je zadojila. Zato belu boju nosim i njome se ja ponosim. Belo, tim se diči srpstvo celo, crveno, plavo i belo. Sada bih zamolila Jelenu Žigon da pročita neki stih. Evo na Dante Alighieri. Sad stanu bolni zvuci da se noše u mojem sluhu, sad stigoh pute, gde mnogi jauk svu mi dušu proše, do mesta dođog, gde sva svetla ćute, što šumi kao more u oluji, kada ga vetri s raznih strana mute. Michelangelo Buonarroti. Nemost neprolazna. Ja i olovka nema skupljamo patinu neprolaznih noći. Ćutim i zrim, srce mi drema, pokisla sam, obalis u samoći. Ja i oka stara 2, presušilu suzu u svemiru čuvamo. I što sam stariji, nema vida, nema više sna, ko nemi trubači, trulu trubu trubamo. Na vetrometini želja, život me ogolio. Olov jedini kos izgubio luk. Pisati lepota, nestaje grafik, pisešku sprema, rukopis, dušobol, po svemiru talasa. Olovka nema, još u krstaću da se digne, pa da me... U Srbiju, srpsku javnost, na srpsku književnu scenu da uvedemo književnike, književne stvaraoce, opšte umetničke stvaraoce iz dijaspora. I mislim da smo u prethodne 3 godine to i uspeli. Ja bih voleo da taj neko ko bude nasleđivao sve to što smo radili, nastavi tim putem. Uradili smo mnogo toga i neću o tome govoriti, ali je važno pomenuti da smo, pored svih stvari, ustanovili tu književnih 7. dakle ove godine bi trebalo to 4. put da se desi, koja se dodeljuje našim književnim stvaraocima, piscima, dakle, iz dijaspore koji pišu na srpskom jeziku. Vladan Rakić je 15 godina živeo u Berlinu, sve svoje knjige koje je napisao je tamo. Ove nove, koje će ovih dana ugledati svetlost dana, su nastajale ovde i onda će i svi književni njegove stare pesme, nastajale u prethodnih 15 godina i one koje su nastale u Beogradu. Vladan Rakić je dobio književnu nagradu Arsenije Čarnojević, u Berlinu 15 godina, spaja
svoju zemlju, svoju državu, svoj narod, sa onim tamo narodom, velikim nemačkim narodom i uspeva da u tom gradu Berlinu spaja dve kulture. Da je veliki Günter Grass tako kaže o Vladanu Rakiću, kao što je rekao, da je Vladan Rakić pesnik koji spaja dva naroda iz usta jednog Nobelovca, retko koji je naš umetnik i u Srbiji dobio, a naročito ne znam da je postojao neki koji je dobio takvo priznanje i tako uslovno rečenu recenziju svoga rada, svog opšteg društvenog rada kao što je dobio Vladan Rakić iz usta Güntera Grassa. Dakle, stvarnosti u našoj današnjici koji su zaista pesnici. Mnogi su pesnici zavaljeni u kožnim foteljama, u skupim automobilima, oni koji nose skupa odela i formalno se nazivaju pesnici. On piše i za novine, prati svetske pesnike kada dođu u Beograd i Srbiju, prati nemačke stvaraoce, dovodi nemačke političar, bio je njegov novinar i objavio je značajne intervjue sa Hankeom koje je napravio na Kosovu i u Večernjim novostima, u književnim novinama i svugde drugdje. Dakle, pred vama je jedan nama u Srbiji i da još puno toga Momad Dimić, Aleksandar Čotrić i dakle, mi smo se potrudili da nakon 2 godine, jer je bio u najvišem izboru i 2004. Imam običaj da govorim o njihovim knjigama, jer njihove knjige najbolje govore o autorima. Rekao bih vam na samom početku jedno čudo kojim se iznova čudim kad god se susretnem, evo ovako, baš kao što smo se mi večeras susreli. Da pesnike kao podržavalački soj, kako je govorio Platon, prognaju iz idealne države, uprkos nastojanjima kojima prisustvujemo i ovde u ovom ostatku ili u ovoj krhotini države, to čudo nigde drugde masovnost koju je imala u relativnoj recesiji. Još uvek u Srbiji pesnici pevaju, što znači da nisu ubili duh srpskome narodu. Jedan od pesnika koji peva i u Srbiji i u zagraničnim krajevima gde žive Srbi jeste i pesnik Vladan Rakić. O čemu on? Rakić je pesnik koji poseže za nacionalnim temama. S druge strane, on je pesnik koji nije lišen intimnog osjećanja i intimnog doživljaja sveta, nacionalne istorije sa jedne strane. On je pesnik koji razmatra pesničkim sredstvima, pesničkim jezikom i sudbinu svoga naroda u ovovremenom, olujnom vremenu istorije koju naš narod živi i koje mi kao pripadnici toga naroda živimo. Naći ćemo u poeziji Vladana Rakića, a samim tim i u knjizi Unakrsne tješine i onu našu vrhovnu temu počela, temu Kosova, temu duhovne vertikale koja je data iz ovoga vremena, u ovom vremenu koja baštini duhovnom vertikalom prošlo vreme i anticipira neka buduća vremena. Lirskom Vladan Rakić je uspeo da
upravo onako po onom obrazcu, po onoj paradigmi koja je svojstvena slovenskim pesnicima, čini na tendenciozan način. Njegova detekcija ovovremenog našeg stradanja nije tendenciozna. Ovo nije knjiga mržnje. Naprotiv, ovo je knjiga ljubavi i ovakvu knjigu može da napiše samo slovenski duh, da ne kažem, i upravo dokument, bilo to da je događaj, bilo da je to putovanje, bilo da je to već pomenuti Hanke na Kosovu i pre ovog poslednjeg čina, bilo da je to stradanje našega naroda, njegova recepcija toga stradanja nije mrziteljska, ona je po onoj Kantovoj maksimi koja glasi: deluj tako da maksima tvoje volje može postati neki opšti moralni zakon. Da, to je kategorički imperativ Kantov. Upravo i ceo naš narod deluje po to, generalno uzev. U svakom narodu ima onih loših, podzemnih. Njemu se otme da kako i po koja genitivna sintagma, što nije vrhunsko i nije samo saborno, nećemo dozvoliti da nas prognaju iz totalitarne, idealne države, pa makar ona bila i zapadnoevropska ili bilo koja druga. Ja vas pozivam da se okupljate, da promišljate svet, da ne verujete nikom, da verujete vašim pesnicima, da se družite sa muzičarima i da na takav način uspostavljamo jedni sa drugima duhovno srodstvo po duhu, da se okupljamo i branimo od opšteg potiranja koje preti duhu. Hvala vam. Što mi dozvoljava u tako cenjenim prostorijama i na tragu mnogih koji su ovde gostovali i koji su ovde objavljivali, da pokušam da uđem, da budem objavljen u ovoj kući. Evo, uspio sam da govorim večeras ovde, tako da se i za Jakovsena, Skolskog, Tiganova, ruske formaliste i tako dalje. A moram da se zahvalim na ovom mestu, naravno, i gospodinu Šekspiru, Draganu Mlađenoviću. Znate šta znači sama pomena imena, da se zahvalim Nikoli Kavaji, legendi koji je među nama, koji je udostojio i došao, udostojio svojim prisustvom. I prvom, tako reći, četničkom ministru, odnosno pomoćniku ministra za dijasporu, Miodragu Božoviću, Gigi Božoviću, koji je među nama. Posebno mi je drago da je tu među nama i moj trener, koji me podviđa, koji me vaspitavao od malih, da tako kažem, nogu, odnosno od mladosti, profesor dr. Vladimir Jorga, legenda jugoslavskog karate sporta u Berlinu, koji me neprekidno osnaživao u Nemačkoj i evo i on je među nama sa svojom suprugom. Zahvaljujem se Đoku Stojičiću, bivšem ambasadoru naše zemlje
pesniku, vrstom pesniku i pisati plaću narodnih izreka. Zahvaljujem se i doktorki Milici Dražić-Čvorkov, koja je ovdje sa svojim sinom, sa kojom je vezala jedna vrlo zanimljiva epizoda, možda bi ona kasnije, ako spontano hoće da kaže nešto, ona je ovdje među nama također. Dakle, mojim kolegama Velji Starčeviću, legendi Gercekona, prosvete, Zoranu Marinkoviću iz Književnih novina, Radetu Brankovu, koji je ovde sa svojom kamerom neumornom, i svim ostalima, da ne duži dalje. Ja bih ipak prešao sada na poeziju i jednu posebno zahvaljivanje ću poezijom saopštiti čoveku koji me je, čitajući ga i u Nemačkoj i ranije pre Nemačke, tako reći, stožerio, koji mi je bio i duhovna hrana za svojim delima, sa svojim raškim napevom i osnovnom zemljom, pokazao mi je osnovnu liniju kuda treba da ide srpska poezija, znači neodvojivo me držao i vraćao korenima srpske poezije. To je gospodin Slobodan Rakitić, jedan najveći ljudi. Evo pesme izvađeno Pravde oko Slobodanu Rakitiću. Samo je ljudsko oko, duša se sabila u muk, pravda je daleko i visoko, oslepe orao onemeo čuk. Iz grudi grabe se kuće i Bog žaračno gore ćuti, beba na zgarištu molbu šapuće, u Golgotu spleteni puti. Ćorav nas kruži svet, ikonu neba divlja čotima, da li je to kop ili teška klet, da li pravde za nas ima, zemlja raku za nas širi. Iz duplje krvave čeljusti, izvađene duše, to krst go viri, ispaljeni temelji pusti. Krvi sve više, a sve nas je manje. I grobovi ko pečurke posle kiše, oskrnavljeni mesec kroz golo granje, nadošle tuge Bog bez ruku njiše. Teška to Božja suza teče, i njega zli oneše, osakatiše, njegovo lice danu noć peče, žala po zemlji sve više i više. Krov crkve nebu tuženo stremi, Otcu večnom nište i boravište. U crnini svi bogovi su nemi, u mučnini deca sama pište. I dečji krik se gubi u daljini, spaljeni trag i duši svratište. Sotona svoj posao smerno čini, čitav narod izveden na stratište. Tamna strana postojanja oholi pravdu, oholo kolju, od grobova i krvi i svog vrata klanja, ovaj narod ne vidi zoru bolju. I Kosovo je celo Božja rana, put se za narod sav razloko, seča krstova, najtamnija ljudska strana, na dlanu ispalo oko, samo je ljudsko oko, na dlanu Božjem izvađeno srpsko oko. Odsečena kneževa glava samo, u kruni lepote svevidno sija, ona nas vodi visoko tamo, gde svo srpstvo gordo klija, gde srpstvo utočište večno ima, gde krstovi ponosni kolo vode, gde je hrabri knez branik svima iz zlima, gde su naši večno obećane slobode, krvlju i Bogom dane srpske slobode. Doživljavam poeziju i kao oružje, kao način borbe. Tamo dok sam bio u Nemačkoj, dok naša zemlja krvarila i dok smo sečeni, i ja sam tamo sečen na svojevrstan način i morao da opstanem, i poezija mi je bila i duhovna hrana. Skupljao sam i surele crkve po nebeskim pločnicima berlinskim, za trag se ujedao svoj. Sivilo i hladnoća zvonili su moćno,
a ja odzvanjao po svojoj duši danonoćno. Na tromeđi sna i sunčevih zraka, krstine u nebo pobodene, zlatno klasje sećanja u oku zvonika. Pored toliko hiljada krstova, samo jedan nebeski nađoh, obesio se o leđa sutrašnice. Nađoh i polje u mundiru noći, svetlo poljeme zvezdama uspravnih ušiju. Grabuljajući zaspalo klasje, ulicama usnopljeno, skupio sam medovinu zajužnih očiju i zrak uspravnog sunca u uvo zaboden. U gluvilu tuđine Lazaricu sveto čuh, izgrom zakletve u suzi zasađene i topot vitezova što odoše nevraćanju. Sluh se vaseljenski u Božoru prope, iz stabljike života potekoše zenice, i ja se sav u polju Kosovu nađog, da strukove predaka skupljam pomno i u krstine berlinske ih vidom zidam, okupan bojom Kosova iz sećanja britkog. Polećela dva sokola pravo sa neba i padoše pred manastir Petra Svetoga. Jedan nosi zlatnu krunu cara Dušana, drugi nosi britku sablju hrabrog Miloša. Jedan nosi zlatnu krunu cara Dušana, drugi nosi britku sablju hrabrog Miloša. I čekao crnogorske zemlje gospodar, sokoli mu predadoše taj san neba dar. Sjedinit ću srpske zemlje krunom Dušana, odbranit ću srpski narod sabljom Miloša. Sjedinit ću srpske zemlje krunom Dušana, odbranit ću srpski narod sabljom Miloša. Kralj Nikola kad je ove reči izreko, zatutnjaše sve planine, ču se daleko. Sjedinit ću srpske zemlje krunom Dušana, odbranit ću srpski narod sabljom Miloša. Sjedinit ću srpske zemlje krunom Dušana, odbranit ću srpski narod sabljom Miloša. Sjedinit ću srpske zemlje. I kada mesečeva rosa ispari zapevanog oka, i kada smešanje zore uvene sa ostatkom kamenog sveta, kada krila sklopljena neletenje ubije tromo, kada nas zloba zavidljivih i bližnjih rastegne repom asteroidnog pitanja, bit ćeš još uvek lepša od rumeni svitanja i beskonač jasnenog, od svih lepota sveta, bit ćeš zauvek milinama zaključana u najdublje kristale duše, meni zanavek sveta, samo meni sveta. Da ti poklonim mesečinu od zlata i sunce i planete, sve da ti srcem dam. Ušće i pobednika vekova i čitav najmiliji beli grad. Sve da ti u dušu ulijem, ja sam rad samo za jedan zagrljaj još i poljubac jedan bogovski tvoj i da ti dam posljednji groš i očni vid i lice i čelo i poj, da ti podarim jedini glas i noge hod i krvcu svoju vruću da zate skinem nebeski svod, da budem kam i prašina ili odsečene glave u bespuću na svetu potpuno sam, ceo da ti se poklonim, jedini život da ti dam i da zavežem i zaledim smrt što crnilo grebe, samo da izvromoriš napokon ono prokleto i ja isto tebe. Seljene, u munju svezivala nebo povija tvoj poj. Pričaj
kako si me zaključala u postojanje. Istorija cvrkuće, u rumenilu tvojih osmeha noć šumi, tvoje ime. Pričaj kako si me ozorila i uspravila mi vid, kroz vene se propinju tvoji slatki uzdasi, na tvome čelu ja se božanski rađam. Ušla si mi u disanje, u grlu mi sijaš, pomešana s vazduhom, osmehom sunca tajnovitim po meni čaglijaš, u prirodu si porazgovarala svu, kamen peva belilo, u himnu duge si uklesana, znam samo da me poljubio život i to je bilo sve, decu ću s oblakom da pravim. Omera više Sarajeva, omera više Sarajeva, zelena mu gora oko dvora i u gori zelena livada, na livadi kolo uvačeno, u tom kolu Ljuba Damljanova. Sve je kolo glavom nadvisila, alje potom kolo zanijela. Progovara iz kola Nikola, pokrilice Ljubo Damljanova. Danas će ti Damljan poginuti, sa tvojega lica bijeloga. Još to oni u riječi bili, puče puška iz gore zelene, pa udari u kolu Damljana, Damljan pade, a Ljuba dopade. Moj Damljane, moje jarko sunce, lijepo ti mi bješe obasjalo, al mi brže za Goricu zađe, al mi brže. Evo, ja bih sada ipak zamolio gospodina koji je posekao kišu od Novog Sada do Beograda, Nenad Grujičić, i ipak stigao. Topitelj i miritelj vekova, ponos u dugu ulio, pa stojički iz teka reka viri. Voždov žarač u oku sutrašnice šumi neprolazje. U dupi neba mučna se suza smeši. Ispred je zenica nepojedena, zemlja eroziji raka odoleva, a kaldrma koracima vremena. Bizor i zoroglav uspravili mi su u kolevci gnezdo zakićenoj. Ploviti se mora, a živjeti ne, pisalo je na vratima Kartagine. Voleti se mora, a smrt onda dolazi sama, utisnuto je na unutrašnjoj strani njenog osmeha, što kao raspeto jedro pulsari morima, vibracijama mog umirućeg oka pokretano. U zenicama posljednja istina uhvaćena, u zatonu mrtvilo se ukotilo, a ploviti se mora. Na talasu večnosti jedna suza dvema i uzdah je rastavljene lovi, kao ispuštena barka svetom nesreća moja plovi. I na pučini sinjeg mora umirati se mora. Upisali oholi gusari današnjice, na unutrašnjoj strani njene otete suze. Neminovnost u smrt, u ljubav upisana. Na primjer tog Toulouse-Lautreka, 152 cm visokog, a dužeg od rasprostretog veka. Voleo čovjek više Sezana od El Greka, taj majstor linije i boje, vezivao pokrete i zauzdavao divlja korita ljudskih reka, život mu nudio samo plač i tuž, a on uzlatio i uspravio i bojemski mulen ruž. Na tog razbijača, fresko obijača iz tega, zavidan beše i poznati Edgar Degas, čija misao i sada za Lautrekom gega. Za Lautrekom to kratki, maleni život gega. I još jedna, pre nego što grad cepiran. Jedem ga
tuđe zobljastim očima. Ručak mi zapao među nepce velike zemlje. Gutam je, a kosti njene ćute. Ćutim i ja, ali duša laje. Za večeru nema ništa. Pokusalo je vreme i mučnina ova crna, dok mene jede mesečina istanjenog meseca mladog. Srpovi se njegovi u južno žitište gladno zaboli. Zaboli i noć i san u ružu od suze. Zoru mi jutro na trepavici uze. Dan me to na prevaru ponovo uze. I ja opet jedem praznim zubima veliki grad za doručak, danas i za ručak i za večeru isto. Jedem i sebe jedem, gladan uvek toplote juga i lepote beloga grada, mog velikog druga. Detinjstvo me zove, oči i dušu razjapljenu, mladom mesečinom da nahrani. Sećanje me njegovo jede decenijama već. Pesničku scenu, ali se, kao što znate, razvijao negdje tamo u Njemačkoj, nikada ne zaboravljajući moći srpskog jezika, moći koje može poezija ponajpre i ponajviše da ovaploti. 2003. godine sam u stvari u Berlinu upoznao Vladana Rakića, a i naredne godine, 2004. imao privilegiju da kako s njima, tako i sa veoma zanimljivim ljudima i sudbinama u tome gradu družim se i činim izvesnu misiju zajedno sa svima njima u tom prostoru gde eto žive i naše duše. Kada sam susreo Vladana Rakića, susreo sam se u stvari sa jednim širokim osmehom i poezije i duše, sa čovekom koji demistifikuje klasične i hladne, počesto i oficijalne susrete među piscima, a u okviru nekih institucija i manifestacija. Dakle, susreo sam se sa radosnim čovekom koji je negde može biti i u meni prepoznao sagovornika, pa smo lako, upravo tako kako rekao, demistifikujući neke predrasude, šta znači prvi susret i kakav je to prvi susret kada se susretnu ne samo pesnici nego i ljudi, ima u tome uvijek nekakve neizvesnosti, zona nepoznavanja i tako dalje. Međutim, mi smo to sve prekoračili namah i iako su oko nas bili te večeri neki pesnici i pisci vrlo poznati iz naših krajeva, a i tamošnji, mi smo se sručili jedan drugome u razgovor i tako kažem, ponovit ću to treći put, demistifikovali sve to što se zna naći pri prvom susretu. Video sam odmah da je poezija pod svoje uzela Vladana Rakića, da makoliko to patetično zvučalo, on je sav bio u vatri pesničkog govora i već pri prvom tom susretu on je govorio neke svoje pesme, neke stihove, neke pesničke cjeline iz ranijega perioda, a i znao da natukne šta novo piše i šta čini, koje su mu namere. Sve to bilo je pomalo, rekao, patetično, ali kako su odmicali dani i kako smo se bolje upoznavali, vidio sam da je posredi prava pesnička sudbina na koju treba obratiti pažnju, naročito i pogotovo povodom naših pesnika u rasejanju koji često tek pišu tamo negde u tuđini i tamo neki drugi nama dragi primjeri ljudi pišu nešto što bi mogli biti fini spomenari, ali to još nije literatura. Međutim, vide da to što Vladan Rakić piše jeste literatura. Kao što i na našoj sceni postoji ono što jeste literatura, što jeste pesnički dar, a ima i popratnih i usputnih i paralelnih svetova koji se nazivaju pesničkim ili književnim, pa bi vjerovatno trebalo neko vreme da prođe da sazore da to zaista budu. Tako u tim pitanjima i tim, kako rekao, zonama, uleteo sam u sudbinu spisateljskog Vladana Rakića, koji me je tom prilikom upoznao i sa nekim značajnim institucijama tamo, i sa nekim našim ljudima koji drže bitne restorane, galerije, mesta gde se okupljaju naši ljudi. Ja sam imao na Humboldtovom univerzitetu u 2 navrata
predavanja o savremenoj srpskoj poeziji i govorio sam nešto o našoj narodnoj baštini. Tu mi je Vladan Rakić bio desna ruka u upućivanju i okretanju u tim ambijentima. Zatim u okviru Dana kulture Srpske pravoslavne crkve, gde također imao sam jedno pesničko veče, pa onda i drugo naredne godine, Vladan Rakić je odigrao bitnu ulogu jer mi je prosto razgrnuo neki konkretni, da kažem, tehnički prostor u pristupu tim manifestacijama i sve je nekako išlo lakše. Osim toga, on se pojavljivao uvijek sa nekom kamerom na ramenu, stalno je želeo da beleži šta se to događa, pritom je pravio i tekstove za dnevne listove ovde kod nas, a i tamo, kao što znate, bio je i ostao zapamćen po to. Bila osnova u kojoj sam se odredio sprem Vladana Rakića i evo, hvala Bogu, imam privilegiju da, ako Bog kao urednik i recenzent. Napisao sam jedan pogovor 4-5 stranica, pojavili Vladana Rakića. Tek nekoliko reći ću kazati u njegovoj ljubavnoj poeziji koji je završiti ovo. On pripada oni Vladu Kostića, Branka Radičevića i ne samo njih. I morate primetiti da sve te spravo ovih imena koja sam pomenuo sada da peva, nego to su bili himerični prizivi, zazivi, platonski prosjaji tipa da kada taj zrak izaziva epifaniju, on jeste zapravo taj epifanijski blesak koji je otak umrla, udala se drugo i tako dalje. Kod Vladana Rakića nešto sasvim drugačije. On opeva ženu iz plotskog iskustva, iz iskustva konkretnoga, telesnoga, u sudaru, možemo tako kazati, muškog i ženskog principa, gde se opet nadgornjavaju i rvu stalno eros i thanatos, i usićenje i prokletstvo i ono, kako rekao s početka, anđelsko i demonsko lice i naličje, on tu upada u bezdan konkretan život i tako dalje. Evo, privodeći kraju ovo slovce koje je bilo poduprto Gluskom od ovoga sada do Beograda i saobraćajna nezgoda na autoputu, računam da sam donekle privodao. Ja što završimo za posljednje, pošto već gospodin Slobodan Rakitić je primetio da niz posveta imaju, korespondiraju sa tekstom i dijalog s tišinom, profesorima Vladimiru i Ili Jorgi. Dok oko nagraja čaonjašu stilska ko usijani obruč, on između obrva tišinu lovi. S tišinom dobro dan uslovi, u zraku mu misao zaključena, između redova tišina, između rebara prozeblina, dijalog s protokom vodi. Izludila podivljali ravnodnevnica, uporno zlatnu srmu tišine vadi, jer zbrda mirnoće bolje galamu zuralih dana i pomaknitalih noći vidi. Govor boja i svetla pretočio se u mrak, iz tišine cedi reske lepote zvuk, i red tišine po red, zvuk po zvuk, iz nemuštog jezika tame izvija iz nalačkih zabada u vreme luk. Iz konzola i portala vitko izvijenih misli larmu današnjice nadkriljuje. Duge zvezdokrasja i svetosjaja iza njega niču i zamišljeno ostaju rimovanim tišinama da izvijaju nadživotnu, neprotočnu priču. Razbacene grudve tuge u brazdu svijam, skupljam se i širim osjećanjem tim prvim. Osjećanjem svim prelivam rastičale rime, iz kojih mi koreni stave i septime, rime pevaju otadžbinu što nebesno likuje, dok pesma zavičajem rimovana, ljubav majčina staunila sve strofe, moja je duša otadžbinom odlikovana, njenu unutrinu zakrasile carske strofe, po duši procvali božurni jorgovani. Ja tražim metu i jurim metu, ja uporno tražim metak. I tražim kraj ridanja, i horizonta klanja, i pravdu zakrsnu pod milionima tona. Pod generacijama mrtvih ja tražim Boga, svih uspravljenih muka smrtnih.
Ja tražim početak roda po zemlji svetoj, i vid, i dušu, i telo, i životu izguram i narod ceo. Dosta te kame i mučke tame, dosta je sečen ovaj narod ceo, dosta je i vaskrs života, al nalazim samo humke sveže, krstače nikle i posečene vreže, i jeca i do neba raspeti krik, usmiraju dana izboden Kristov lik, i slepe oči sveta što okreće leđa. Nalazim olovno hladna, sama gladna leta, Bog, i gurno mi stene po bespuću, a stene po duši nožemnije, sve teže, ja nalazim samo humke sveže. I izlaz tražim po iskonu, i zemlja duše i rasute kosti i krv u život da se vrate nama. Iskam raspale kuće i pokidanu sponu, u duši našoj da se satraga arena crv, iz krsta da nikne nebeski veo, po nama da prestane da seva ta zlobna kama. Ja izlaz tražim za narod ceo, i stane ove i teškog bezdana, i da Srbi na svoj stane kraj, da se obnište i množe paljene kuće, da svi prognani u svoj uđu u trag, da se kraj kolevke peku pogače vruće, da nam s dimnjaka najzad siđe vrag, da podosegnemo krsno koren svoj, da polove skupi nas okupa vidovdanski poj. I ako nas u tome preseče metak, iz seva i mržnje i sablasnog noža, da potom nikne božurni početak, da zaceli zemlja i cepana koža, na kosmetu krvnom i tužnom svom, na tom uviru i početku mom, na izvorištu i duši Srbina svakog, znamenja pobede i leta pobednog lakog. Ja sebe uvek na kosmetu tražim, tamo se rađem, rastem i snažim, tamo se uliva i izvire čitav narod moj, i nož, i metak, i najdraži Božura roj. O, kosmet veštog srpstva, vešni zov i poj, tamo se uliva i izvire čitav narod moj. Na kosmetu ja tražim duše poj, večno ranjene duše poj, samo na kosmetski sam grudima svoj, na kosmetskim mi grudima, sa Kosovom u grudima, Srbin jedino, potpuno svoj.